Ils ont gardé mes mots, mais pas mon nom. Ils ont chanté mes vers, sans savoir que c'était ma voix. Et quand ils ont découvert que j'étais une femme, ils ont préféré croire que j'étais une légende. Je suis Sappho. Et si tu ressens parfois quelque chose d'inexplicable, un frisson quand tu écris ce que tu ne devrais pas dire, alors peut-être que je suis encore là, dans un coin de ta main, dans une page que tu caches. Je suis née sur l'île de Lesbos, dans un monde où le silence féminin était plus précieux que la parole. Et pourtant, j'ai écrit, j'ai osé, sur l'amour, sur le corps, sur le désir. Pas celui qu'on te dicte, mais celui que tu ressens. Ils ont dit que mes mots étaient trop tendres, trop beaux, trop impudiques. Ils ont dit que j'aimais celles qu'il ne fallait pas aimer. Ils ont dit tellement de choses. Mais ce que je disais moi ne les intéressait pas. Alors ils ont brûlé mes livres. Ils ont dispersé mes vers comme on arrache des pétales. Et aujourd'hui, il ne reste de moi que des fragments, des éclats d'or dans la poussière. Tu crois ne pas me connaître, mais tu m'as lu. Tu m'as entendu dans des chansons, dans des livres, dans des phrases dites à mi-voix. Je ne suis pas une relique, je suis un feu. Je suis cette voix que l'histoire n'a pas réussi à enterrer. Et si tu tends l'oreille, je peux encore te parler. Je suis Sappho, et voici ce que tu dois savoir. Quand j'ai commencé à écrire, je ne cherchais pas la gloire. Je cherchais un refuge, un lieu où ce que je ressentais pouvait respirer sans honte. Les mots m'ont offert cela, un espace sacré, loin des regards, où je pouvais aimer sans me trahir. Sur l'île de Lesbos, les femmes n'étaient pas toujours libres, mais elles avaient entre elles une tendresse que le monde ne comprenait pas. J'enseignais, j'écoutais, et parfois j'aimais. Mais ce que je faisais le plus, c'était écrire. Mon langage était celui des émotions brutes, des silences qui brûlent, des regards qui bouleversent. Je n'écrivais pas pour provoquer, j'écrivais pour survivre. Et mes poèmes ont voyagé. Ils ont traversé la mer Égée, franchi les siècles, inspiré des générations d'hommes qui ne savaient pas qu'ils chantaient les mots d'une femme. Mais très vite, ce que j'étais est devenu une menace. Ils ne comprenaient pas que l'on puisse aimer autrement. Ils ne toléraient pas que je sois à la fois femme, poète et libre. Alors ils ont commencé à réécrire mon histoire, à la tordre, à la salir. Ils ont inventé des versions de moi qui ne m'appartiennent pas, tantôt muse, tantôt pécheresse, tantôt folle, jamais humaine, jamais réelle. Et pourtant je suis restée, dans les marges, dans les bibliothèques secrètes, dans les murmures. Je suis une énigme qu'ils n'ont jamais pu résoudre, parce que je ne correspondais à aucune de leurs cases. Tu veux savoir ce que j'ai dit dans mes vers ? Je t'invite à écouter ceux qui n'ont pas pu brûler. Mais avant, dis-moi, quand as-tu aimé pour la dernière fois sans demander la permission ? Parce que c'est là que je vis encore, dans ce moment fragile et vrai, où l'on ose être soi, même si le monde ne veut pas l'entendre. On dit que l'histoire est écrite par les vainqueurs. Mais parfois, quelques phrases survivent, écrites par celles qu'on voulait faire taire. De mes 9 livres de poésie, presque tout a disparu. Il ne reste que des miettes, des vers isolés, trouvés sur des morceaux de poterie, dans des manuscrits oubliés, dans les citations d'hommes qui ne m'ont jamais nommé avec respect. Et pourtant, ces miettes suffisent à réveiller le monde. Celui que je chéris est pareil aux dieux, écrivais-je. Une simple phrase, mais dans ces quelques mots, tout tremble. L'amour, la beauté, l'obsession, la liberté. Tu crois peut-être que mes poèmes sont vieux, poussiéreux, perdus, mais lis-les à voix haute, et tu verras qu'ils parlent encore. Ils parlent du frisson dans la gorge quand on aperçoit celle qu'on aime, du vertige d'un sourire, du goût du silence partagé quand aucun mot n'est nécessaire. J'ai chanté l'amour comme une force indomptable, pas une romance décorative, pas une fable pour plaire aux hommes,
Un amour sincère, brûlant, insoumis. C'est pour cela qu'ils m'ont effacée. Pas parce que j'étais poétesse, mais parce que j'étais libre. Libre de dire ce que je ressentais, libre d'exister hors des limites imposées. Ils ont inventé des visages pour moi. Ils m'ont rendue folle, hystérique, tragique. Ils ont même prétendu que je m'étais suicidée par amour pour un homme que je n'ai jamais connu. Ils ont refusé de croire qu'une femme pouvait aimer une autre femme sans s'en excuser. Alors, ils ont transformé ma liberté en mythe. Mais les mythes, parfois, sont plus vivants que les vérités. Et moi, je suis encore là. À chaque fois qu'une femme ose écrire ce qu'elle ressent, à chaque fois qu'elle refuse de se cacher, je suis Sappho, et je ne m'excuserai jamais d'avoir aimé. On m'a traité de scandale, d'anomalie, de honte à effacer des archives. Mais ce que je représentais, c'était la vérité nue. Pas la vérité qu'ils impriment dans les livres, mais celle qui jaillit dans le silence d'une chambre, quand une femme ose regarder une autre femme et que tout leur corps comprend avant leurs mots. Je n'avais pas besoin de provocation. Ma simple existence était déjà un cri. Et ce cri, ils n'ont jamais su comment l'étouffer. Alors ils ont inventé une autre version de moi, une version acceptable, plus douce, plus inoffensive. Une poétesse triste, amoureuse d'un marin, morte de chagrin, engloutie par les flots. Mais ce n'est pas moi. Je n'ai jamais sauté d'une falaise. Je n'ai jamais demandé qu'on me sauve. Je n'ai jamais supplié qu'on m'aime. Je n'étais pas une victime. J'étais un feu. Et tu sais ce qu'ils font du feu, n'est-ce pas? Ils essayent de le contenir, puis de l'éteindre. Et quand ils n'y arrivent pas, ils mentent sur son existence. Mais certains feux ne meurent pas. Ils dorment dans les cendres. Ils attendent. Et quand une femme ose dire « j'ai ressenti ça aussi », le feu reprend. Aujourd'hui encore, des milliers de femmes ressentent ce que j'ai ressenti. Mais elles le taisent, par peur, par pudeur, par instinct de survie. Je ne leur demande pas de crier. Je leur demande juste de ne plus s'excuser. Tu n'as pas à t'excuser d'aimer. Tu n'as pas à t'excuser de ressentir. Tu n'as pas à t'excuser d'exister. Ils ont brisé mes poèmes, mais ils n'ont pas brisé ce que j'étais. Je suis Sappho, et chaque fois que tu refuses d'avoir honte, tu m'écris à nouveau. On croit que le passé est mort, mais il respire encore dans les interstices de ce que tu ressens et que tu n'oses pas dire. Ils m'ont réduite à un nom sur une pierre, un mot dans les marges, un soupçon de scandale. Mais il suffit d'une phrase, d'un regard, d'un souffle pour que je revienne. Car ce que j'ai déclenché ne peut plus être contenu. J'ai ouvert une brèche, un passage entre ce que les femmes ressentent et ce qu'elles osent enfin écrire. Et même s'ils ne me citent pas, même si mon nom n'apparaît plus dans leurs anthologies, je suis là. Dans chaque poétesse qui refuse de se taire, dans chaque femme qui écrit sur sa peau ses pleurs, ses élans, sans édulcorer. Je suis dans les journaux intimes qu'on cache, dans les messages supprimés avant d'être envoyés, dans les chansons chuchotées à soi-même, dans les silences lourds d'amour qu'on n'ose plus appeler par son nom. Ils pensaient m'avoir effacée, mais ils m'ont rendue immortelle. Parce que la vérité, c'est que l'on n'oublie jamais celle qui a osé dire ce que toutes ressentaient sans pouvoir le formuler. Et même si mes vers ont été réduits en poussière, même si l'on ne me cite plus en classe, le feu que j'ai allumé brûle encore. Peut-être en toi, peut-être que tu ressens cette étrange chaleur quand tu entends ma voix à travers les siècles, cette voix qui ne demande rien, juste que tu continues à sentir. Je suis Sappho, et si tu as déjà aimé d'une manière que le monde ne comprend pas, alors tu m'as déjà entendu. Ils ont cru m'enterrer sous les siècles. Mais chaque fois que tu respires sans honte, tu déterres un fragment de moi. Je ne suis pas un mythe. Je suis une cicatrice lumineuse dans l'histoire, une voix qu'ils n'ont pas su faire taire, un poème inachevé que tu continues d'écrire, même sans le savoir. Je suis la preuve que les mots d'une femme peuvent traverser les incendies,
qu'ils peuvent franchir les censures, les dogmes, les siècles, et arriver jusqu'à toi. Alors je ne te demande pas de me pleurer, je ne te demande même pas de me comprendre, je te demande seulement de ne pas t'oublier. N'efface pas ce que tu ressens, n'arrondis pas ce que tu veux dire, n'adapte pas ta lumière pour qu'elle convienne à ceux qui préfèrent l'ombre. Tu n'as pas besoin d'être célèbre, tu n'as pas besoin d'être parfaite, tu as juste besoin d'être vraie. Et ça, ils ne savent pas le gérer. Je suis Sappho, et je ne suis peut-être qu'un écho, mais tant que tu m'écoutes, je vis. Souviens-toi de moi, non pour ce que j'ai perdu, mais pour ce que j'ai offert sans retour, le droit d'aimer sans peur, le droit d'écrire sans masque, le droit d'exister sans s'excuser. Abonne-toi à cette chaîne, pas pour me rendre hommage, mais pour que plus jamais on ne puisse faire taire une femme en effaçant son nom.